Centrum Kształcenia Ustawicznego przy Zamkowej 6 w Raciborzu ogłasza nabór absolwentów szkół średnich bez konieczności posiadania matury do całkowicie bezpłatnej szkoły policjalnej dla dorosłych kształcącej w 2- lub 1,5-rocznym trybie zaocznym w zawodach technik BHP, technik teleinformatyk, technik administracji oraz opiekun osób starszych. Wszelkie egzaminy zewnętrzne realizowane są w siedzibie CKU. Wymagany warunek przystąpienia do nauki to ukończone 18 lat najpóźniej do końca bieżącego roku kalendarzowego. Dokumenty, kwestionariusz do pobrania na stronie, zaświadczenie lekarskie o zdolności kontynuowania nauki oraz świadectwo ukończenia szkoły średniej w terminie do 15 września można składać w sekretariacie CKU przy Zamkowej 6 w Raciborzu od poniedziałku do piątku od 7 do 17, a od 11 lipca do 15. Edukacja w CKU to atrakcyjna oferta, doskonałe warunki i wyposażenie oraz wysoki poziom nauczania. Zapraszamy.